Oleme alustanud Garage 48 üritusel selle aasta aprillis. Inimesel on oma juurdepääsüsteemi, inimesel nagu doonoril. Ta saab oma profiili luua seal, lisastada oma veregruppi ja saada verekeskustelt teatist, et kui tema veregrupp on vaja või on mingi kriitiline olukord. Meie praegu fokuseerime just selles, et me Eestis olukorra muudame nii, et see oleks 4% või rohkem ja verevarud oleks alati piisavad. No mul on vaja teadmisi ja kogemusi, kuidas õigesti tiimi juhtida, kuidas õigesti projekti juhtida ja kuidas inimesi motiveerida. See on mis kõige tähtsam, mis mul praegu ei ole sel tasandil, mis ma ise tahaks. Et oskusi on vaja. Püstitage endale eesmärgid ja tasapisi, tehke neid ära. Motiveerige oma inimesi, kes ei proovi, see ei saa rikkaks ega edukaks.